Kɛ gua̱a̱th palä muaali. Kɛ ɣöö läri diaal in canɛ thöp amäni tin kɔ̱kiɛn tin kɛn kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ lat kɛ ɣöö bɛ pal kɛ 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 jɔw mi jɔw cäŋ banɛ pal kɛ kɛ rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ dämandan ni tɛth lɔaac cɛ Jakuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th in jɔak ɛ ram in bi ŋi̱i̱c in bi kɔn mi̱eth kɛ cäŋ ɛ walɛ. Ba nhɔk ɣöö ba kɔn lar ciötdɛ duundɛ ɣöö ciɛ ni go̱r ɣöö ba lar ɛ ɣän kɛ ɣöö te gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö ba ben ciöt. Ɛn a nyɔak a päl ɛn. Bi gua̱a̱th ben jɔɔk kɛ ɣöö ba ciöt ben lat ba ben ciöt kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba ciöt kɛ jɛ kɛ kɛn kɔn nɛy tin ci baŋ jek. Gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn wä käth dɔ̱diɛn kɛ ciöl ja̱a̱li. Te kɔn kɛ ja̱a̱l kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw, te kɔn kɛ ja̱a̱l tin ca nhɔk ɛn ɣöö ba kɔn mat pal ɛ walɛ. Tin cikɛ members kä Seventh Day Adventist, but ci kɛn nhɔk ɣöö bi kɛn ben pal ba pal bikɛ lɛ ben tekɛ nyuak ɛ kɔn kɛɛl ɛ walɛ. Dee yɛ ciöl yɛn gaat manä kɔ kɛn nyiee manä kɔ ɣöö mi cɛ tɛr ram mi ci ben kɛ yɛ dee yɛ rɔ jiɛc ɛ thil duɔl. Ja̱a̱l diaal tin ci raan go̱r ɣöö bɛ ruac Kuɔth ben ɛ ben liŋ ɛ walɛ kä Seventh Day Adventist kä ciɛ members kä Seventh Day Adventist ciöl ni yɛ kɛ jɔw mi ri̱i̱t. Lɛr nɛy ram kɛl ci rɔɔdɛ jiɛc tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ bä ɣöö tëë ni ti ŋuan te piny, but kɛ dual ram kɛ wäŋ nath dɔ̱ŋ kɛl rɔɔdɛ. Lar kɛ yɛ tɛth lɔaac bä yɛn nɛy tin ci raan ben kɛnɛ math dee kɛɛl kɛ ɣöö bial ɛ bä liɛŋ ɛ walɛ kɛ ruac Kuɔth. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn naath dhil ɛ ciöl rɛy nyuaakädan. Baŋ tin kɔ̱kiɛn ɛ kui̱ nɛɛni tin la ja̱a̱l ci raan mi ja̱l kɛ gua̱a̱th mi nan kiɛ dɔ̱ŋ ti gua̱a̱th mi nan kɛɛl mëë pal kiɛ cɛ te mi ci lɛ cui̱t kɛ kɔr gua̱th mi bäär mi cop pay kiɛ juɔ̱kni. Ciöl ni yɛ kɛ ɣöö dee nɛy jiäk kɛ yɛ. Yɛn ɛ yɛn ɛ members kä Seventh Day Adventist ni wän kä ci raan ɛ wä ja̱a̱l. Ciöl ni yɛ kɛnɛ. Ci lɔcdan tɛth. Wi̱i̱ kä 150 diɛ wä jɛ kɛ nɛy ti ja̱a̱l. Duŋni ɣöö nɛnɛ jɛ ɣöö ci ri̱wdiɛn ti ŋuan ca jiäk ni baŋ kɛ ɣöö cikɛ nyuur jɔk. Rɛy tɛɛkädan wän la kɔn ja̱a̱l la kɔn ka nyuur. Ni ciëëni la kɔn ja̱a̱l la kɔn ka nyuur. Duŋni ɣöö kɛnɛ jɔɔc ɛ täämɛ rɛy dolä kä kɔn. Jɔɔc ɛ ɣöö ja̱a̱l diaal canɛ kɛ bia jɔk. Ci kɔn nhiam ci kɔn dhɔ̱ŋ ɛ kɔn. Duŋni dee kɔn jakä ciaaŋdan. Ɛn ɣöö mi ci ram mi ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ja̱l mi cia te kɛɛl i̱ wän dee yɛ ka̱m baŋ kulä. Dee kua̱n ɛ jɛn. Duŋni ɣöö ci kɔn rɔ ben ɛ jiɛc ɛ täämɛ. Rɛy ni̱n tin kɔ̱kiɛn te nhiam. Ɛn wanɛ jɛ ɣöö dee kɔn ja̱l kɔn dee kɔn ba ka̱m baŋ gua̱n ɣöö dee kɔn te baŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ gua̱n ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee ja̱l kɔn dee kɛ te cuɔ̱ŋä. Mani tha̱a̱ŋkiɛn ka cuɔ̱ŋä. Ciɛ lɔcdan tɛth bia kɛ mal. Wä kɔn rɛy program ben kɔ̱kiɛn te jɔk. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ba kɔn wä ba cu kuɛn kɛ wä ciɛ rɔ bia jiɛc kɛ bä rɔ jiɛc. Thaak mi ci kɛn kɔn lip cäŋ cɛ kɔn lip leth ca thil guurä ni kɔn. Ba kuɛn kɛ bɛ ram min ci ŋi̱i̱c kɛ kui̱ puɔl a pua̱ny. Min ci ŋi̱i̱c bɛ nyɔk kɛ mi guurä jɛ. Kɛ kɔr kä wä ci kɛ thok. Ba gua̱a̱th kɛ kui̱ diɛɛr tɛth ɛ lɔaac. Ba gua̱a̱th kɛ kui̱ diɛɛr tɛth ɛ lɔaac. Kä nɛy tin ca baŋ jek.